Os ydych chi'n dod i faes Eisteddfod, y siawns ydy da chi am ddod ar draws un neu ddau o wynebau cyfarwydd. Felly, gewis i'r cyfle i rholi'r actor Mark Lewis Jones i siarad am ei yrfa a beth mae'r Eisteddfod yn golygu iddo fo. Dwi'n edrych ymlaen yn fawr at fod nôl. Dyma'r ail ddiwrnod. Mae'n braf iawn yma heddiw. Be ydych chi'n edrych ymlaen at fwyaf yn ystod yr wsos felly? Wel, dwi wedi bod, o'n i yma ddoe i wneud teyrnged i Tedi Millward. So oedden ni'n wneud hwnna'n Babell Lane, cofio Tedi Millward bore ddoe. So oedd hwnna'n peth braf iawn i wneud, ac o'n i yna gyda lot o bobl lyflu. Wrth gwrs, da chi wedi bod mewn lot o raglenni amazing dros y blynyddoedd, The Crown, Chernobyl. Beth ydych chi'n dweud ydy uchafbwynt eich gyrfa chi? Ble fi sôn am Tedi Millward ddoe, mae rhaid i fi ddeud yr Crown. Ond mae hynny'n wir, o'n i'n sôn am hyn ddoe. Mae'r gwneud y pennod o'r Crown yn Chwarae Tedi Millward i uchafbwynt yng nghyrfau hyd yn hyn. Ac dwi'n browd iawn ohono fo ac yn teimlo yn lwcus iawn bod mae fi sydd wedi gallu chwarae rhan, ia. Pa brosiectau gyda chi ar y gweill felly? Dwi wedi bod yn brysur drwy'r flwyddyn, dwi wedi bod yn gwneud mwy o raglen o'r enw Outlander, a wedyn dwi wedi gwneud gyfres newydd o'r enw Dal y Mellt, a rwan dwi allan o waith. So dwi'n cael bach o, bach amser off. Da chi ffansi job efo ni'n Llais y Maes Prifysgol Cafodd? Ie. Pwy a wyr, eich a fydd gwyneb cyfarwydd yn ymuno â dim Llais y Maes yn fuan iawn. Gwachwch y gofod.